Manerioù n'en komañset bien, an en kresket. A-walc'h an dispar a oan bet dileusket mat. Ha bremañ c'hwi zo chom pas an maner, an dra-se zo o bochad labour, bemdez? Bemdez, bemdez labour. Noz ha dez, quasiment. Pas tout à fait au sot, mais Quasiment. Bemdez, bemdez. Sul même. Ya, pinvidik mour e glad ar vro. A bop seurt teñzorioù zo bet legadet dimp gant hom zadoù kozh hag en o mesk ar manerioù. Met peseurt istor zo gante? Ha piv zo perc'henn warne hiziv an deiz? Evit goût hiroc'h, deut war ma lerc'h war an henchoù treuz. Hopala, am zo tud. Manager? Berrevon, ya. Bon, amañ omp ba Bulad-Pistien, ba mirdi ar manerioù. Jean-Paul Galrez konto dimp pet maner zo ba Breizh ha penvar oamp bet krouet tout. Pediñ zo e stêr Lav, met goût vez zo bet tre 10,000 ha 12,000 maner. Tout dud gafte e Breizh zo bet paour der mat, n'int ket. Alors just war peseurt différence zo etre ur c'hastell hag ur maner? O c'hastell zo d'un an zivenn. War-lerc'h Grennamzer en en soñjet de doare de c'houlz deja a oa komañset un tro deit eus en Itali gant François Ier, ma peus là, d'or o moneiñ quoi. Un noblañs war chom bar c'hastellioù, merc'hed war bar familh, en a c'hoant da gad un tamm velard commodité. Doare ban o c'hastell oa ket prenestro an amant ebet. A diouri prenestro a dor tro evit bout de sogler quoi. Alies war manerioù bar vro vez kad un tour pe daou memes. Ya. An dras vije gweet wit diskoal un tamm pegen pinvidik ha pegen galloudus gant deut. E sur oa, e sur oa, ha gwell oa vez amañ ma peus goût oa ret me lâr tac'h bet mem jalouzi oa an dra n'eo ket poagnus. Hag amañ memes tra e vije ket tamm tro evit d'un an zivel. Hag amañ an tour zo amañ vez gwell pasas ma peus evit de vel piv te ha piv teket quoi. Nra zo wit an maner, e gen. E gen, ya. Met war-lerc'h a zo tammoù trewal, tro ha tro. A dro a dro, goût a ret. Petra vez kavet, just war, en dro d'an maner. Ya, dro de maner zo c'hoazh vije kavet alies war o chapel. Pet vije kavet c'hoazh dro. O vorn, ma... Ah, ba, ro kad vor, war kad o vilin. O vilin, bo. De ka bleut. Goût a ret de c'houlz memes war lampoñ c'hoazh vije ret renti justice. Ben neuzen vije staliet ur grouk ba porzh an maner petra. Ya, hag am ba bul ar c'hoazh zo voen de vel lam oa porzh de vije lakaet war an koad a vije krouget en den. Manerioù n'en komañset bien, an en kresket, a waler an dispar a oan bet dileusket mat, an en digresket, bon, se vez gwell c'hoazh. O bern manerioù zo bar ro ha darn a choma dismantret vel an hini zo drek ma hein. Dom vraiment de blestin de welet ur chanteur, l'air zo tud o hingalañ unan, tamm ha tamm. Da diskoal din ma plaer ma c'houldri ma kez. He me has. Ah oui, hein. An dud oan ket bras am. Ah non, non. Unan eus stokat e benn amañ. Pao. Amañ e vije koulmet ar rem oa nez pep toull zo nez evit ur c'houplad koulmet. Hag ar c'houldri oa an dra vras-tre evit ar maner. Peogwir ma vije ur bern toulloù, vije ur bern koulmet, ha ret e vije kaout boued evite. Ha setu evit an dud a dremene tost, pe evit an aotronez all, vije lâret hoc'h neus ur c'houldri bras. Setu ur bern douar zo gantañ. Plij 'rae dezhe diskouez o binvidigezh. Amañ omp ba maner ar Porjo, ba Plestin. Michel, petra eo istor ar maner-mañ? Un istor gozh-tre, peogwir eo bet savet gant toull-koad Kilidien, un den jentil, un den eus noblañs. Ha kavet 'vez anv abred-tre e 427 deja. Penaos n'eus evoluet an traoù an amzer gant an dispac'h war-lerc'h? An dispac'h vras e Breizh, evel hell, ne blije ket an noblañs dud a bobl nag a velein. Setu gwerzh oa bet ar manerioù, gwerzh oa bet ar c'hastellioù, gwerzh oa bet kalz droell evel madoù ar vro, ar manerioù. Zo deuet da heuilh feurmioù. Goude ar brezel, memes tra, oa kouezhet an traoù en o voul tamm-ha-tamm, keit na oa deuet penaos an traoù da vezañ en ur stad val. Hag pa oa bet prenet an traoù nevez-so gant an daou den zo perenn ba ar maner, oa trist jeu memes tra. Ah, trist-tre, trist-tre, trist-tre. Setu pren oa bet gantañ e miz Meurzh 2020, un daou zen Natacha ha Bernard Montpetit. An amzer da zont, graet 'vez deja un tamm, e vo un ostaliri hag ober reiñ traoù diwar-benn ar sevenadur brezhoneg, diwar-benn ar sonerezh. Ar c'han, ar pezhioù-c'hoari eo, hag alies a-walc'h abadennoù pe kaozeadennoù diwar-benn istor Breizh. Pikol labour n'on gouet neuze, ha c'hoazh n'eo ket achu. N'eo ket achu, met memestra labour anezhi war ar magourioù, lakaat da labourat artizaned, artizaned tud a-wechoù. Ha mirat zo gante ha stumm. A oa ar maner. Pur vank dezhe bezañ tostañ posupl deus pezh a oa gwechall. Ya, deus an istor. Ha se zo un dra vat evit klask nañ memes tra pell ha pell ha don evit goût penaos eo ar maner d'an dro er mare-se. War anko evidoc'h, me choma boemet dirak al labour zo em, kuit nache ur maneur d'un eizh toñsak. An darn vrasañ deus manerioù ar vro n'int ket bet lakaet 'ba mesk savadurioù istorel. Gant se faota ket an dud zo perenn warne chom da sevel kastellioù war loar. Berr d'al labour!